Cuenta que se acercan los carnavales de Cádiz, me parece oportuno poner unos tanguillos. Estos tanguillos de Cádiz los vamos a interpretar en la tonalidad de la mayor. Más adelante os dejaré un link por si queréis estudiar los tanguillos en la tonalidad de do mayor. Unos tanguillos muy bonitos. ¿Sí? Venga, vamos a ello. Bueno. Como hemos dicho, empezamos en la tonalidad de la mayor. La mayor, mi séptima. Mayor, bien, el compás, el básico, segundo traste, y como siempre digo, lo voy a hacer muy despacito. Bien, empezamos en la segunda cuerda del segundo traste. Seguimos y repetimos esto otra vez. Ponemos re mayor.
esa sería una parte, ¿eh? Y la vamos a tocar desde el principio. Venga. Aquí hay que darle el ritmo de bueno, en todo, en toda la interpretación hay que darle el ritmo del tanguillo, ¿no? Aquí rápidamente, y continuamos aquí ya ligado. Ser complicado porque lleva ligado, pero que si lo ensayáis despacito no es tan complicado. Venga.
hacerlo dando la nota. Ahora ya aquí lo he ligado. Seguimos la segunda parte. Hemos llegado aquí y ahora ponemos el dedo 3 en el cuarto traste de la quinta cuerda y el dedo 1 en el segundo traste de la cuarta cuerda. Vamos a ensayar esta parte. Eso es lo que viene a continuación. Vamos a verlo. Venga, vamos a verla entera, hacerla conmigo muy despacito.
Ese es nuestro pequeño homenaje a los próximos concursos de carnavales en Cádiz. Y los tanquillos, pues, es una pieza que es muy bonita y he considerado que os la debía de poner. Insisto, si queréis ver los tanquillos en la tonalidad de do mayor, aquí arriba os dejo el enlace. Bueno, pues por mi parte nada más. Espero que la practicáis. Espero que os suscribáis. Que le deis al like y a la campanita para que os avisen cuando vuelva a meter vídeo. Como siempre digo, es un placer estar con vosotros. Hasta el próximo vídeo.